Ilitum inglong atok atok kedo, rong atok atok kedo, pi pho puri amen chitok khe chitok tum halo te ilitum pion chowkidar asari ko. Lalo te ilitum chingthur. Lasi nanglitum kadokave aphanta ning thelo, kevangji arni an sitame, khei along kachesong nangtum ta arjap dun thippo pusi ning thelo. Akhei J I Kathar sar kechap along si nangtum anta do thippo, kroi thippo. Bang nangkethan ta, nangkepamanghu along ilitum manghuvelo, lulelo pusi neli nanglitum aphan ning thelo. Lasi pini ladak kachetong an, kadokave rong asar pen chenglo, don mekar aphan an sitame, neli akero tiparpiklo, nanglitum amethang methang ahem akam chebadet pen ladak apor kachipi nanglitum nangchetong dun thek apot, lapen nangtum nangchepak dun thek apot, lasi nanglitum aso aso along tame, nanglitum choklem chodam meji aphan, Arnam along ahirjume nangpisi, Hemprek along tik sangse lapen APHLC kachesong ansose achithi piding nang pusi neli lamthe nanglitum along asemet dengsi lamthe pijodi kolo, kardom. Nangli neli ning isi pet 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 lake ilitum hai. Lam kesi ke pen pajirpo pen kai ta le lake BJP Congress pen ejat. Lasi itum manghu nanglo, non nanglitum kevang aso thaksi, nanglitum an tame, nanglitum adon arap aphan tame, arong kaprek kaprek tame nanglitum thanbom, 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 thanbom. Lake chethan aling kali democracy country do apot election si hai, hi election hai. Hai le nangli pulote, nangli neli kikoi chokche chokche. Nangli don, nangli rap, nangli ong, nangli ongsar, nangli saitu. Tung imu ekorte, sar supo, tung kami rikang ni election jir, sai. Apotsi lake nanglitum anat ta duty lo. Neli ta nangli aphan chiklo hai, nangli ta neli aphan chiklo hai, neli ta J I Kathar chiklo hai. Nangli ta klem pulo nangli, nangli ta klem, nangli ta klem, nangli ta klem, nangli ta klem, jok klem pulo nangli, nangli ta klem hai. Itum adet kesung chepajok. Lasi nelitum APHLC atum ke, khei kesung kechepajok nelitum helo, lapen nelitum keduk kelak, inglong atok anu kedo aphan, sakori kipi unji nelitum APHLC atum helo. Nangli neli chipi ot. BJP atum, Congress atum ke, alanglitum a-family, alanglitum aporial aphan sakori chelonglap. Lapen abiri an ke kachojot, kachojot. Lapen o BA MA apri atum aphansi, peon chowkidar a-post ta kachojot. Batai tha nangli. Ante ili rong aso atum. Hala. Imen chetok chini tini atum nasi sakori kelong lang te. Hala BA MA atum le peon chowkidar checherai lak pulote. Lasi nelitum ke mathalo. Rong atok atok kedo atum si pini kachesong karjap. Neli lano pu erte atok atok inglong tok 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 si Karbi binong cholo malo. Town along kedo ke para chepang kachesong karjap. Hai asem kedo. Lasi